Ullumikkut pinngortitaq avatangiisigullu immikkoortoqassaaq pingasunik. Immikkoortoq annerpaartaa kingulleq tassaassalluni naasunut tunngasoq, tassa taanna atuagarsuaq kingullermik saqqummiussarput Det Grønne Grønland. Suli imaqaqimmat tigusiffigissagatsigu annertunerulaartumik. Kisianni taassuma saniatigut Weekendavisimi atilik sapaatip akunnera uani saqqummersoq imaqarpoq uatsinnut soqutiginaateqartunik Kalaallit Nunaannut tunngasut aamma tassani allaatigineqarsimallutik. Tassa ilisimatuut 54 allaatigisimavaat, allaatigisut 20 sinneqartut nunarsuatta kissartikkiartuaarneranut imaluunniit killormut tunngasunik imaqartoq. Taakkulu aamma nunarsuatsinni pisimasut nunatsinninngaanneersunik aqunneqangaatsiarmata sammilaassavagut. Taassuma saniatigut siulliullugu una tikilaariartigu Naja Mikkelsenip Anton Kuipersillu eqqarsaatersuutigisimasaat. Tassa qallunaatsiaat 1400 ingerlaneranni tammarsimaneranut tunngassuteqartoq. Ilisimatuut taakku marluk GEUS-imi sulisuupput, tassa Danmarks og Grønlands Geologiske Undersøgelser. Taakku eqqarsalersimapput misissukkatik najoqqutaraluit qularnanngitsumik nuna appariartorsimasoq ukiut 4000-it kingulliit ingerlanerini. Annertuupilussuarmik tassa ilaatigugooq ukiut 1000-it ingerlanerini meterit pingasut tikillugit nuna apparsinnaasarami taamaalilluni imaq qaffatutut ililluni. Taama pisoqarsimanera qularnanngitsumik ukiut 1000-it missaanninngaanniit sukkasuumik aallartissimassaaq qallunaatsiaat qimagunnissaasa tungaanut. Tassami siornatigut narsaatit annertunerujussuusinnaasimagaluarput taamanikkut nuna qaffasinnerugallarmat, maannakkullu qiviarutsigit sinerissat takusinnaavarput aamma ikkattuussasoq avataat. Taamaattumik nunarujussuaq annaaneqarsimassaaq taamanikkut nuna appalermat imaq taamaalilluni mangiaalluni. Taama eqqarsaatersortarpoq Hans Jakob Frederiksen Qinnguamioq. Tassami taassuma eqqoriartarpaa qularnanngitsumik Storkanissimik ateqartoq samani kitaaniissimasoq, tassa maannakkut iluliarsuit takusinnaavagut, tassa taamanikkut tassani qularnanngitsumik nunaasimassaarooq qanga narsaatit annertoorujussuugallarmata. Naluarpummi taamaassimanersoq maannakkut kisianni Hans Jakob eqqarsaatai aamma ilisimatuunit illersorneqarsinnaasut imaallaat paasivarput. Ukiuni kingullerni qaangiuttuni arlaqisuni Kalaallit Nunatta Sermersuata misissorneqarnera tusaamaqaarput. Tassa qillerilluni samungarsuaq ukiut 1000-ilikkaat ingerlanerini pisimasut takuneqarsinnaaleramik. Tamakku nunarsuatsinni silaannaap kissatsikkiartorneranik imaluunniit killormut pisoqarsinnaaneranik paasiniaanermi aamma iluaqutaalluarsimanera nalunngilarput. Maannakkulli ata tusalaariartigit paasisat kingulliit. Københavnip Universitetiata ilaani Geofysisk Instituttimi sulisut Katrine Krog Andersen, Peter Ditlevsen aamma Jørgen Peter Steffensen allagaqarlutik oqarput kingullermik sermersuaqarnerata, tassa istidip kingulliup nalaani, silaannaap kissassusia allanngorartupilussuusimasoq. Tassa sermersuatsinni qillerilluni misissuinerit tamanna paasinartissimagaat. Ilaannikkut allaat ukiut 25 ingerlaneranni agguaqatigiissillugu 10 graadinik qaffassinnaasarsimalluni. Kisianni sermersuaqarnerata kingulliup ukiut 10.000 malumut siornagut qaangiunneratigut kissassuseq assigiiaarnerusimavoq. Ilami ukiut 100 kingulliit ingerlaneranni kissakkiartuaarsimanera allaat tupinnartutut isigineqartariaqarnani. Tassamigooq allanngorartarneranut nalinginnaasumut naleqqiullugu allaanerungaanngilaq. Aamma sermersuarmi qillerinerit najoqqutaralugit inuit pilersinamikkut sunniuteqarsimasinnaanerat malugineqarsinnaasimanngilaq. Kisianni eqqumiitsutut isigineqarpoq sermersuaqarnerup kingulliup kingornagut 1875 missaa nillernarpaajusimagunartoq paasineqarmat. Tassalu sermersuaqarneranik oqaraangatta tassa taamani nunarsuatta avannaa tamakkiisumilluunniit sermersuarmit qallersimaneqarnera eqqaasarparput. Weekendavisip allaatigisaani aamma titartagartaqarpoq. Siulleq qiviarutsigu tassa ukiuni kingullerni millionini silaannaap nillertittarlunilu kiatsittarnera, kiatsikkiartuaartarnera ilaanni kiassiissavittarluni takusinneqarsimavoq, kisianni aamma tassa sermersuaqarfiusut amerlisimaqaat ukiut taakku millionit ingerlanerini. Kingullerlu aajuna tassa tassani kissatsikkiartuaarneq takuneqarsinnaalluni. Taava kisianni ukiut 10.000 kingulliit qiviarutsigit. Tassa aajuna ukiut 10.000 matuma siornatigut kissatsikkiartulersimavoq sermersuaqarfiusimasoq qaangiulluni. Taavalu tassa ukiuni tulliuttuni ukiut 8.000 matuma siornatigut nillertiusarsimariarluni, kisianni taava kissatseqqippoq sivisoorsuarmik ukiut 4.000 matuma siornatigut aatsaat naasumik. Taava tassa nillertillinnarluni kissatsikkiartoqqilerpoq ukiut 2.500 matuma siornatigut. Taavalu kiatsissinnarluni ukiut 1.000 missaani 1.400-kkunni nillerteqqilluni. Taava kisianni ukiut 1.000 kingulliit qiviarutsigit 900 missaani kissatsikkiartulerpoq. Tassalu tamatuma missaani qallunaatsiaat nunatsinnut tikiupput. 1.100 missaani kialluinnaqqissaarluni, qularnanngitsumik karrilluunniit tamatuma missaani immaqa inerittarsimassapput. Kisianni 1.300-kkut 1.400-kkut missaani qiianarsiartorsinnarluni, 1.400-kkut ingerlaneranni qiianarluinnalersimavoq 1.500 missaani kiatsiumigaluarluni, kisianni 1.600-kkut nalaanni aamma qiianarluinnaqqissaalerluni. Tamannarpiaq pissutigalugu ukiut taakku taaneqartarput sermersuaqarfeeqqanik. Taava kiatsikkiartuleraluarsinnarluni taamaattoq 1.700-kkut qaangilaarneranni tassa Antarktikip tikinnerata nalaani aamma qiianarseqqippoq. Aatsaallu 1.875-ikkut missaanni kiatsikkiartulersimalluni nalitsinni kiassutsini angujartuarlugu. Taava maannakkut tikeriarlarput taanna atuagaq isiginnaallatsiarnikuusarput. Maannakkut nangeqqillugu tassa Det Grønne Grønland Thyge V. Bødkerip atuakkiarisimasaa 1975-ikkunni saqqummersiullermik. Maannakkulli saqqummeqqippoq ernerata Jens Bødkerip aamma Bent Fredskildip assilisimasaat assigiinngitsorpassuit kusanartut, soorlu Tunup avannaaniit, Kitaaniit, Avanersuarmiit assilisat tamakku aamma ilanngullugit isiginnaalaarutigalugit. Tassa kisianni siullermik maannakkut imaalinerani takusassavut naalersut siulliit qivialaariartigit. Maannakkut naalersut isigigutsigit pukkinnerpaarpaamiittut tassa issuatsiaat kisimik maannakkut qorsunngorsimapput. Kisiannili misissuilluarutta oqarsinnaavugut ila tupinnaqaaq tassa tasamani kiassuseqarpoq naasut iluarisaannik, taamaattumik suli qiianartorsuugaluartoq qorsunngorlutik aallartereerput. Kisianni misissuigutta taakkua issuatsiaat mikisuarakasiit qaangingaarlugit angisoorujussuartut isigineqartariaqartut aamma piukkunnarsilersimapput. Ilami orperujussuartut isikkoqarput issuatsiaannut naleqqiullutik. Soorlu aajuku siit qiviaannarlugit soqutaanngikkaluaqisut maannakkut sikkernissaminnut piareersimapput. Siit tamakku siullerpaamik ilaallutik sikkertarput nunatsinni klimamut piukkunnarsagaasimagamik. Tupinnaannartumik makkuli aamma tassa maanna naalersut ippassaq taakku assilivugut. Tassa kuannit. Kuannit aappalaartupilussuupput. Tassami taakku imaqarput immikkut atortorisaminnik, taanna taaneqartarpoq anthocyan. Tassa qernaversaatitut immaqa oqaatigineqarsinnaasoq, naasorpaalussuit nunatsinni taamaattumik imaqarput, soorlu aajuna purpurbrægemik taaguuteqartoq Tunumi, Tunup avannaani ingammik naasuusoq. Taanna aappalaartuinnaviuvoq, taamaallaat kissarnerumaartortaani tassa sorlaata qulaatunginnguani pilutai taamaallaat qorsuullutik. Taamatorluinnaq aamma ippoq Seernaq. Seernaq aamma taanna erniinnarakasik naalersarpoq. Suli aputtaqartorluunniit eqqaa. Tassa aamma anthocyanimik taanna imaqarami taamaalilluni aappalaartuuvoq. Makku tullerunnat sorlaat naaleruttorfimminni sungaartuullutillu qorsuusarput kisianni aamma upernaakkut ukiakkullu aappalaartuusarput aamma taakku anthocyanimik illersuutissaqaramik. Pinnequtaasaqaat. Atuakkiortup Thyvi Bøgerip nunatsinni nuannaarutissai ila amerlasimaqaat atuarlugu. Tikeqqinnissani qilanaarisarpaa naasorpassuit tupinnartut avataani sermeqartumut sikoqartumullu naleqqiulluni soorlu taamaassanngikkaluartoq. Inuit naasunik nuannarinninnerat ingammillu meeqqat aamma allaatigisarpaa. Soorlu aajuku Ikerasammigooq Uummannap Kangerluani niviarsiaqqat naasunik katersisut ataaserlu naasortalersimalluni nutsamigut. Avataani orsuaasat qorsooqutaaqqaat Qiviagaq tamarmi orsuaasaqarpoq. Nunatsinni naasut nalinginnaanerpaartaattut naatsorsuutigineqartut. Tassa Quperluusap naanii uku Tunup avannaani assigineqarsimapput. Tassa soqanngitsorsuarmi taamannaana naasimasut. Kanaartamik nuissigut naatsiiarsanittarput taakku nunamut nakkaraangamik naalertarlutik. Aajukulu ilupaarusilinnik taasartakkagut, tassa ilupaarusiusat imaluunniit aamma ilaatigut qalipaasiutinik taasartakkagut. Jens Vahlip qanga angalagami 1828-minngaanniit taakku atsersimavai. Erigeron eriocephalus, tassa latinerisut ateqarput. Jens Vahl naggateqarlutik taassuma aqqanik. Tassa ilisimatuut taamatut nunatsinni angalasarsimanerat aamma atuakkiami iluamik eqqartorneqarput Wormskjoldikkut, Jens Vahlikkut kikkorpassuimmi ila angalasimasut iluamik atuakkap aallaqqaataata tungaani eqqartorneqarsimallutik. Nuna immikkut pingaarutilik isigisarpaa ataatsimoorluni assigiimmik naasoqarfiusoq. Aajuna soorlu Kangerlussuunngooq timaani ivigaqarfissuit isigisat tamakkerluni ivikkaninngaaffiusoq. Aajuku savat tungaani tuttut mikingaaramik. Tassa nerisassaqarfiulluartoq, uumasoqarfiulluartoq taamaalilluni assigineqarsimavoq. Kisiannili una qiviarutsigu tassa aamma tappassuma eqqaani tamaani sioqqanik perserpoq, sioraalluanngikkaluarpummi tassa marraq oqitsuarakasik erniinnaq taamaalisarpoq. Anorlileraangat ingammik nunasarnarluni. Naasut taamaallaat aamma makku soorlu niviarsiat ikittunnguit naasimapput ivigamernillu. Kisianni inoqajuitsuersuup eqqannguani naasut naalersarput unitsillugu inoqajuitsoq. Tassa sorlanittartut ingammik siit allallu iluamik sorlanittartut taamaalillutik unitsitsisarput issunikkiartuaalersillugu. Tassa aamma Kangerlussuup timaani taakku assilisaapput. Unalumi aamma pinguttat tassa ivikkanik ivigaasanillu naaffigineqarsimasut tikivillugit isigigutsigit aamma taakku sikkerneqarniaraluarput kisianni qorsuunerat tassa ivigaanerannik pisuuvoq. Kangerlussuup timaani assileqattartarsimaqaaq kisianni aamma Tunup ilaani soorlu aajuna Jameson Landimi timaani pavani assigineqarsimasoq. Tamaani nuna inoqajuitsuusarsuaq aamma kisianni naggorissortaqarpoq. Tassagooq pukkitsut isugutasut iluamik naaffigineqartarput ivikkanik ivigaasanillu. Tamaanilu uumasorsuit umimmaat neriniarlutik uumasuupput. Ilaalli ukiuunerani perliinnartariaqartarput ingammik soqanngitsortamik neriniarsarileraangamik. Una toquinnarsimasoq Kingorna naasorpassuarnit naaffigineqalersimavoq eqqaa. Taassumagu eqqaani naasut 21 nassaarineqarsimapput assigiinngitsut. Taava uumasut allat aamma taamatut sunniuteqarsinnaasarput aajuna kalaallit siulliit arlaasa qimassimasaat Aaveq Aarhullu taassuma tassa sinneri aamma naggoritsitsipput. Una satyrblomst nunatsinni orkidéen taaneqartartut nalinginnaanerpaartaraat. Nunatta oqaluttuarisaanerani naasut misissorneqarnerat oqaluttuarisartaqarpoq aamma imaannaanngitsunik. Assersuutigalugu 1916-imi svensker naasorsioq ilaavoq Knud Rasmussenip avungarsuaq nunatta avannarpiarsuani angalanerani. Tassalu taamanikkut aggustip 28-ani ajortunngorluinnalerluni naggataamik allagaqarami Thorvald Wolff allappoq kingullerpaarpaallugulu taallugu naasunnguaq taaguuteqartoq Lidens stenurt. Ima allappoq. Ilungersunartumik pisuppugut ataateqeqqata tungaanut. Uumasunik takunata toqungajaarpunga, nassaaraarali Woodsia ilvensis. Thorvald Wolffip taasaa tassa taanna Lidens stenurt nernakkut eqqarliat sungaartunik sikkersartoq inequnarluinnartoq. Taanna issoqarpianngitsunik ilaannikkut ujaqqaqaani naasarpoq. Aajuna nalunngeqisarput taanna sissap eqqaani naasuuvoq. Tassalu qunguleq. Taamaattut sukkulitsinnik taaneqartartut arlaqaqaat. Tassa pilutai issusuut imertallit. Tullerunnakkut aamma taamaattuupput. Aajuna naasoq sullinerniartusoq Vibefitzimik qallunaatut taaguuteqarpoq. Pisaqarsimavoq ippernat nippoqataartumut missimagaluarlutik pisaritissimapput. Tassa taakku nerissavai arrortillugit. Uku tassaapput naasut tretandsbotitilinik taaneqartartut. Taakku immikkoorutigaat qulaatungai, tassa kanaartaasa qulaatungai asiusaramik mannguit tungaalu orpittut ilillutik qisuttut pissuseqalersarlutik. Toornaarsuup nassuinik pisartakkagut. Taakku toornaarsuup nassui pilluaasarput neriassaminnik, tassa naasut allat sorlaanninngaanniit tillinniarlutik. Taakku assiginikuugatsigit takulaariartigit tunguusaapput ilaannikkut qerninngajavittarlutik. Aningaasanik ilaatigut meeqqat taasarpaat iluaniittuit pissutigalugit. Aamma aajuku avannarpasinnerusumik naasuusut tassa sianiusat kanaartamikkut taasiinnarmik sikkersoqartartut. Allammi amerlanerusunik sikkersoqartartut nalunngilagut anginerusunillumi. Atuakkami Det Grønne Grønlandimi eqqartorneqarpoq nunatsinni naasut nunami issittaqisumi aammalu sivikitsunik aasaqartumi qanoq ilillutik pitsaanerpaamik naatsiiassaminik ingerlatitseqqinniartarnerat, qanoq sivisutigisumik uumasarnerat, aammalu qanoq portutigilertarnerat imaluunniit naatsiiassaminik toqqorsisarnerat, tamakkorpassuit assigiinngitsut kiisalu aamma meqquluaannittarnerat, tassa kissaassutsimik uninngatitsinertik. Assersuutigalugu una takoriartigu. Tassa orpikkat ilaatigut assigilik taaneqartarput. Tamakku maannakkut isigalugit naakkinaasaqaat kusatsittartigalutik ingammik meqquluasanillaraangamik. Una qanillillugu kajortup nalaanut pinnissusia kisianni. Tassa erniinnannguaq taartissai naasussaassapput. Una assiliaq assilisaavoq Tunup avannaani, tassa taakku arktisk pil siit avannarpasinnerpaamik naasartut aamma minnerpaat. Tamakku qanoq meqquluasaqartigisut takusinnaavagut allaat pilutamikkut. Taamatut ippput naasut allat soorlu kalaallisut ateqartigisoqaruttuaqqat uku arktisk hønsetarm, taavanersuannaasartut aamma taakku meqquluaaseqarput Pilutamikkut. Kisianni taakku eqqarlerisaat asserpiaat kujasinnerusumik naasuusut. Taakku meqquluaaseqanngillat Pilutamikkut. Aajuku naasimapput kujataannaasartut allat soorlu nerlernerisaat allallu naaqatigalugit. Aasiit aajuna Tunumi assilisimasaa tassa Sarkenbergimigooq tamaani ukaliusat Qaqortup talerpiata tungaaniipput panernerumaartumik ukaliusat allat kajornerusumik taarnerusumik qalipaatillit naasimallutik tassa panernerumaartumik. Bo Beach atuakkami tassani eqqartorneqanngillat annertunerusumik taamaallaat naasunut ikiuutitut allani taakku atuartariaqassavagut qorsuinnaammi tassa eqqartorneqarsimapput Det Grønne Grønland. Soorlu uani Kujataani orpiit Qaqortunik amerallit kusanassusii eqqaani ammanerni naasut ivikkallu naasimasut. Uku naasut siuaasaat orpissuusimagaluarput qanga uanilu assilisami allaanngillat aamma orpiusut. Tassa kisianni mikisuarisiupput taakku qallunaatut taaneqartarput skovpadderokke. Tassa nerlerit nerisassaanik ilaatigut uagut taasarunarpagut. Ajoraluartumik nunatsinni naasut ilarpassui kalaallisut ateqanngillat ingammik takuneq ajukkagut ulluinnarni. Una tassa fjeldfrøstjerne naasui mikisuarakisiugamik taamaattumik aamma ulluinnarni takuneq ajornarlutik. Kisianni aamma naasoqarpoq pinnersunik mikisuarakisinnik sikkernilinnik taakku soorlu tatsit tarajoqarnerusunik taaneqartartut eqqaanni naasarput sikkernerit aappalaartuaqqat pinnerluinnaqqissaarlutik. Kisianni qanillillugit isiginnaagassiaapput taamaattut. Taanna tassa kragefod, qallunaatut taama taaguuteqarpoq. Taava naggataatigut fjeldkonval, kujasinnerusumi taakku naasuupput allaat kippasinnerumaartumik naasinnaasarlutik. Taakku sialussiuteqartutut ipput sikkerneri tassa maannakkut seqinnilermat aneerput kisianni siallileraangat ataanut pisarput. Isiginnaalaassavagut.